Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Dee lar ɣöö kun nhial post yɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Dee ner yɛ. Ɛ ruac banɛ liŋɛ, banɛ ruac kɛ ta̱a̱ daan ɛn te Nuääri dak la̱a̱ni kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn cuc kɛ Nuääri. Ɛŋu mi dee Nuääri jɛ la̱t kiɛ ɛŋu mi dee Nuääri jɛ lɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi nakä kä mɔ ɛ ja̱a̱ŋ, kiɛ nakä kɛ piny bo̱o̱thnikiɛn ti ci ruac kiɛ bo̱o̱thkiɛn ti ci diɛɛr kɛ community ɛn daan ɛn ku kɛnɛ la ruac kiɛ min te pinydiɛn. Banɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ kɛ ta̱a̱ daan dee kɔn daan gaŋ kɛ jɛ kiɛ dee kɔn mal nööŋ kɛ jɛ kiɛ dee kɔn rɛ kɛp kɛ jɛ kɛɛl la nɛy ti naath. Kɛ ɣöö kɛn Nuääri cɔal kɛ nɛy ti naath ni wal ce̱t mɛ la kɔn na liŋ. Mi ban liŋ kä jɛn ruac ɛmɛ ɣöö dee raan rɔɔdɛ kɛp ikä kɛ min daan ɛn dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɔn nɛy ti ŋuan lo̱ŋ canɛ kɛ luuth kiɛ ci kɔn nɛy ti ŋuan ci kɔn ɛ jakä ɣöö bikɛ li̱w kɛ thil mat kä daan ɛn daan ɛn tekɛ kɔn nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ Nuääri. Banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛn cuc do̱r thi̱n rɛy bo̱o̱thnikiɛn ti ca kɔk kɛ yio̱w kiɛ ti ci diɛɛr kɛ tëk nɛɛnikiɛn. Ɛŋu mi dee Nuääri jɛ lɛl ɛ rɛy nɛmɛkä? Ala community mi cucɛ piny kua̱rikiɛn ti ci diɛɛr kɛ kɛ. Gua̱a̱th mi mɔ, dee kɛn ŋuan ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö dee kɛ rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kɛ woc. Kɛ ɣöö ɛn community ŋuan kɛn kɛn itin kɔn ti la bo̱o̱thkiɛn. Bo̱o̱th ɛ kɛl kiɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Duundɛ ɣöö thousand kiɛ nɛy ti ki̱ni ɛ kɛn itin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ wec kiɛ nɛy tin kɔn in kulɛ cuuc. Dee Nuäär dee rɔɔdɛ gaŋ kiɛ dee rɔɔdɛ kɛp kɛɛl kɛ dup ti̱ti̱. Mi nhiam ala do̱r Nuäär dee rɔ tekɛ mat, dee kɛn mi la cɔal kɛ thöpni ruaacni kɛ ta̱a̱ daan dee community dee rɔ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ bi kɛn ɛ thöp kiɛ dee kɛn community dee kɛn ɛ ŋi̱eec. Ɛ community ɛ dee jɛ ŋi̱eec kɛ dup tin kɔn dee naath rin mat kɛ kɛ ba kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p daan ɛn gɔaa kɛ ɣöö dee naath dee kɛ ja̱l kɛɛl. Kɛn duɔ̱ɔ̱p daan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan ca kuäär min dee rɛ lät kä do̱r kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ kɛn kɛn ŋi̱i̱c mi ro̱ŋ kɛn kɛn ɛ jek kɛ ɣöö dee ji̱n ɛ kuäär dee kiɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛ dɔ̱ŋ dee run nhiam kɛ jɛ kiɛ dee ji̱ nɛɛk ɣöö dee rɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ kuac kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath la kɛ rin yuɔrɛ kuäärä, kuäär mi kui̱ci duɔ̱ɔ̱p daan ɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ naath dee rɛ kɛ ɣöö yɛn kɛ jɛ bi kuäär bi jɛ tɛɛr kä kui̱ci dup kɛ. Bi cu gui̱ni jɛn ɣöö ɛn nɛmɛ run mi wa jek, gua̱thdan ɛ wa lo̱k thi̱n. Jɛn ɣöö bäkɛ duäc kiɛ bäkɛ näk kiɛ bäkɛ moc kɛ rik tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee kudɛ cieŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kiɛ bɛ naath bɛ kä jur kɛ yio̱w kiɛ bɛ ka moc kɛ yio̱w ni ciaŋ kɛ ɣöö bɛ kulɛ te rɛy kuäärä. Nɛmɛ mi ca awareness ca jɛ thöp, ca naath ca kɛ ŋi̱eec, ca community ca jɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee naath cieŋ kɛ jɛ ɛ gɔaa, dee community ɛmɔ, dee rik tin kɔn ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ piny bo̱o̱nikiɛn, dee kɛn kɛ luäŋ kɛ mi woc kɛn kɛ. Kä ca community bä ca jɛ dee buath jɔɔr ce̱tkɛ mɛn ɛn tämɛ cieŋ ci rɛ kiɛ ben la ŋɔaŋɛ, bi naath, bi kɛn ɛ pa̱r wec ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ mi kuan na bökɛ kɛ rɛy nhiali ɛ ja̱a̱ŋ, ti jäl kɛɛl kɛ Nuääri. Nɛmɛ dee raa kɛl bä dee raa lesson kiɛ dee raa ŋi̱i̱c kɛl mi dee Nuääri jɛ ka̱n rɛy tekädiɛn. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca Nuääri ca kɛ bök kɛ cluster bomb. Cluster bomb jɛn, ɛ ja̱a̱p mi ca mat kɛ ti kɔ̱kiɛn kiɛ ti go̱o̱l. Mi cɛ pɛn puɔ̱nydu la jian näkɛ kiɛ bɛ guɔ̱pdu bɛ jɛ cam. Nɔmɔ ɛ kɛl, mi yuɔ̱thkɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri tin kɔn ɛ mɛt kɛ kɛ. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn i̱ kɔ̱kiɛn kɛn kɛ jur ji̱ Uganda kɛ ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Duundɛ ɣöö ci Nuääri tin la bo̱o̱th tin te nhiamdiɛn ci kɛn ɛ nɛn. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ɣöö naath cikɛ rɔ dee da̱a̱k. Dee Nuääri dee kɛn tekɛ mat kɛɛl. Cikɛ rɔ dee da̱a̱k. Ala mɛ la la̱t kɛn i̱ ciaŋ alo̱ŋ ni ti kɔn ila bo̱o̱th. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn jäny kiɛ bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn ɛn do̱r bi kɛn ɛ näk. La kɛn ya dääk yɛn do̱r ɛmɔ. Ba ya dääk kä klani kiɛ thuk duëli. Ɛnɔ. So nɛmɛ jakɛ Nuääri kä ɣöö bä bi kɛn thil luɔt kä mat. Kɛ ɣöö ci mat cɛ bi ben gua̱thdan ɛn min cakɛ da̱a̱k thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ Nuääri dee kɛn dääkni dee kɛn yi̱k päl. Kɛ ɣöö ɛ jɛn da̱a̱n ɛn yuɔ̱ɔ̱thkɛ ɛ nɛy ti kɔn la kua̱rkiɛn. Kuäär mi cɛ pëël kiɛ mi cɛ bo̱i rɛy kuäär kädɛ la dääk la ja̱ no̱o̱ŋɛ kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ tekɛ nɛɛkɛ ti bi tekɛ jɛ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ti lo̱kɛ jɛ ti bi te kui̱c ɛmi. La nɛy ti la ka mocɛ kɛ ŋɔaani kä päl nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛmɔ dääk ɛna dɔ̱ŋ bɛ yɛ moc kɛ yio̱w kiɛ bɛ yɛ moc bɛ yɛ la ruany ti gɔw ni ɣöö ci ŋak lo̱k kɛn kɔn bia ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛmɔ ci kuäär ɛ gɔaa, kuäär ɛmɔ ni näkɛ ni yɛ kiɛ dääkɛ ni yɛ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan yuɔth kɛ tɛmɛ ci mɛn youth Ja̱a̱ŋɛ ci kɛ Nuɛri kɛn wi̱i̱ da̱a̱k into section. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ tëë kɛ Nuɛri Nasir, kɛ Nuɛri Maiwut, kɛ Nuɛri Loŋcuk, kɛ Nuɛri Akobo, kɛ Nuɛri tin kɔn tëë kä Pangak, kɛ Nuɛri tin tëë kä Unity State. Kɛn diaal tɔ̱ kɛn diaal ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ ŋa̱c kä ci Nuɛri ci kɛn kɛ da̱a̱k kɛn into section. Kɛ ɣöö ci Nuɛri ci kɛ rɔ̱diɛn bi lɛ liŋ. But mi Nuɛr mi ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn mat rɔ mat kɛ jɛ ɛ bi kɛn kuäär mi bi näk ɛ wen a jiök ɛn ɣöö mi lat imɔ ɛ kac. Ci dɛɛk ɛn walɛ kiɛ näk ɛ di̱i̱t ɛmɛ kä Nuɛri ɛ cɛ diaal tuɔɔkɛ derɛ thil. Gua̱a̱ wä ba naath bakɛ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ dee raan derɛ kuäär mi lät mi jiäk dee jɛ reject kɛ jɛ. Kiɛ dee naath dee kɛn mi jiääk mi ca lat ɛ cäŋ ɛ dɔ̱mɔl ɛn mi jiääk ɛ bä bi yic ŋi̱eer kiɛ bi ɛ lo̱k kɛ ɣöö cia bi mat ɛ rɛy ri kɛn mɛn dan ɛ lätdɛ. So nɛ mɛn yɛ kɛl. Mɛn ɛ diɛn go̱r kɔn ɣöö rɛy cieŋ ni kɔn ti kɔn kɛ culture ti mat kɛ kɔn. Ti kɔn kɛ guäth ti dee kɔn rɔ̱dan mat thi̱n bä ce̱tkɛ luaak Kuɔth. Mi tëë culture ca lar ti mi la Nuɛɛl kɛnɛ mit gua̱a̱th kɛl ce̱t mɛn ŋäc kɔn ɣöö mi ca wä tëë kɛ ŋa̱r culture mi ŋa̱rkɛ bi Nuɛɛl wee bin gua̱a̱th kɛl bi kɛn nɔmɔ bi kɛn ɛ nyuak bi lɔcdiɛn bi tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kɛ ti̱em gua̱a̱th ëëdan ɛ bikɛ thi̱n. So nɔmɔ bä jakɛ Nuɛɛr kɔ bi kɛn tekɛ mat kä bi kɛn nɛy ti kɔn tin lakɛ di ada̱a̱kɛ bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kä bi kɛn ɛ woc ɛ riɛk ɛmɔ. So culture kɛnɛ luäk kuthni tin te na thi̱n jakɛ na kä ɣöö dee na tekɛ mat. So nɔmɔ la dup tin kɔn tin jiäk tin bi rɛy Nuääri kiɛ rɛy community kä nɔmɔ la ka wocɛ. Nɛmɛni ɛ mi dee Nuäär cɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔn banɛ fight kɛ kui̱ mat kädan banɛ ti banɛ kɛ yi̱k liŋ. Mɛnɛ diɛn go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn community ni kɔn kɔn Nuäär bi kɛn ruac. Ci kɛn tämɛ mi ca lat ɣöö bi nɛy ti kɔn tin tekä Nasir kɛn nɛy tin kɔn tin tekä Loŋcuk bikɛ tekɛ mat. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi diɛn kiɛn bikɛ rɔ̱diɛn liŋ. Ɛ nyɔk bi diɛn bi rɔ̱diɛn nyɔk liŋ kɛ diɛn Akobo kɛ diɛn Pangak kɛ bi diɛn Unity State ɛ la Bentiu. So nɛy tɔ̱ mi ci rɔ̱diɛn mat kɛn diaal. Bi kɛn ta̱a̱ naan tekɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c bi kɛ rɔ̱diɛn ɛ yɔr kɛ telephone ɛn ɣöö ciaŋ wee di Nuääri bi na tekɛ liŋ kap ni kɛn. But community mi thilɛ gua̱a̱th mi liŋ kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛ cikɛ rɔ̱diɛn lɛ organize kiɛ bi kɛn tekɛ ma̱a̱nɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn do̱r tɔ̱ cikɛn la ka da̱a̱kä. So lɛ kɛn ɛ guic ɛn ɣöö kɛn cikɛn mal lɛ kɛn te da̱k la̱a̱n inɔ kä bi gua̱n tiar bä bɛ kɛ cu use kɛn diaal ci rɔ mi tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö dɛɛk Nuääri dɛɛk kɛ rɔ̱diɛn. So nɔmɔ bä ɛ kɛl mi yɛn Nuääri so kui̱c ɛmɔ dee Nuääri ɛ dee kɛ guic thi̱n ɛ gɔaa. Mɛnɛ diɛn go̱o̱ri jɛn ɣöö dee warɛgani ɛ gɔ̱rkɛ. Okay. Di ala international community mi tëëkɛ ruac mi ci tuɔɔk mi jiääk ci kɛ mi ci riɛk mi tuɔɔk la warɛgani la ka gɔ̱rkɛ international community. Ko ba nyuɔth ɣöö nɛy cuc nɛy nɛnɛ ca nɛy lo̱k nɛnɛ. So mi ɛ ram mi bum wi̱cdɛ ce̱tkɛ kuäär Kiir Mayardit mi näk ɛ na kɛn nɛy ti kɔn in tekɛ kɛɛl ti la Nuääri bä la warɛgani la ka gɔ̱rkɛ international community kɛ ɣöö bi kɛn mi naan tuɔɔk bi kɛn ɛ ŋa̱c. Mɛnɛ diɛn la demonstration la la̱tkɛ a peaceful protest. Demonstration ba jɛ la̱t kiɛ bi na bä raar. But kɛ jɛn gua̱th mɛ tämɛ cɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ dee na lɛ bä raar ɛlɔ̱ŋ duundɛ la warɛgani ɛ gɔ̱a̱r kɛ ce̱tkɛ social media. Kɛn kɔn ɛn la demonstration la ka la̱t kɛ thi̱n bi na gɔ̱a̱r kɛ riet kɛl ɛn raan bɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛga kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ liŋ ɛn i̱ diaal ɛn kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ nhɔk yɛn mal kɛ jɛ. Cia bi go̱r ɣöö bia jiäätdun bia jɛ nyuɔ̱th ce̱tkɛ thurni jiäkdun kɔn tin ca la̱th online. Mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ nyiŋ kɛn a ci kɔn thurni kɛn ci kɔn bi la̱th online. Okay. Nɔmɔ jakɛ mi naan dɔ̱ŋ dee kɔn tɛɛr kiɛ duɔ̱ɔ̱p naan dee kɔn mal nööŋ kɛ jɛ kä community ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ ŋäth mi lat kɔnɛ cikɛ naan nhɔk. So mi tɛɛr a dee mi luet wä la̱th a rat a diɛn wi̱i̱ la̱th a la jɛn. Kɛn thurni kɔn la la̱th kɛ tin dee kɔn kɛ la̱th kɛ thurni kɔn tin ca nɛ kɔn ca wä mi kɛ rik kɛ jɛ kɛn kɔn dee kɔn demonstration dee kɔn la̱th kɔn line. So dee kɔn media bä dee kɔn dominate kä dee jɔwdan dee jɛ liŋ bäni. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kun na kua injustice kua jɛ fight kɛ jɛ. Ko ba video ba lath online ba dup tin kɔn tin ca na la̱t jiäk kɛ jɛ ba kɛ post kɛ min ti chemical ɛn dan ɛ ca na bä kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir, rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ ji̱k mi̱i̱r kɛnɛ tuɔɔk in diaal ba kɛ lath online ko ba kulɛ jiäk international community kɛnɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Ko ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn cäŋ ɛ yɛ jiäk. Ɛ mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn la puɔ̱ny community kä rɔ̱diɛn bikɛ yiëk tekɛ network. Okay. Bikɛ yiëk tekɛ network mi liŋ kä rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ala network ɛmɔ ɛ ɣöö bikɛ tekɛ rɛy kumɛ kä bikɛ tekɛ nɛɛkiɛn ti te gua̱thdan tekɛ thi̱n bikɛ kulɛ tekɛ ruacni ti liŋ kɛn kɛ. Bikɛ rɔ̱diɛn lät mi naan tuɔɔk. Mɛrɛ diɛn ba ŋuɛ̈tni kɛnɛ mɛn kɛn diaal ba kɛ ŋi̱eec. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee ruec kɛ jɛ kiɛ dee bo̱th kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee riɛk dee jɛ solve kɛ jɛ kiɛ dee riɛk dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. A nyɔk kɛn ŋuɛ̈tni bä ba kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö raan dee ruec ji̱ di. Kɛ ɣöö la tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dee diɛn dee na dee kɛ ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ di̱t rɛ nhiam cikɛ bi ruec mɛn gua̱a̱th ɛ a jɔ̱ɔ̱r Kɛ kɛn ŋuɛ̈tni ti̱ti̱ bi kulɛ loc thi̱n ɔ kɛn bi na kulɛ ruac ɛn. Mi ŋäc raan mi ŋäc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋäc ɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɛr ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ɛ lat kɛ jɛ ca jiac ya̱rkɛ. But mi ca wi̱cdu wä jek ɛ yio̱w. Bi na nyɔk loc jɔk ni kä ruac ɛ pay kɔn lat gua̱a̱th mɛn ɣöö ba community ba nyɔk kɛ ŋi̱i̱cä. Kɛ ɣöö mi ci ram mɔ cɛ lɛ wä nyuuth ɛ da̱r cɛ lɛ wä go̱r ɣöö bɛ mat kɛ ji̱ tɛɛr, bɛ nɛy bɛ nuäärikiɛn kiɛ do̱rɛ, bɛ jɛ ya̱r nɔmɔ, la ja̱ go̱r ɛn ɣöö bi na nyɔk kɛ mi ruac na thi̱n. Politic ci ɣöö bi do̱r bi näk. Politic ni ɣöö ji̱n bi mi la cuɔ̱ŋ bi jɛ lat. Jɛn la lar kɛn ɣöö cäŋ ba ilɛ näk bä kɛ latdu kɛ cuɔ̱ŋ a wa ŋuɛ̈n ɣöö dee ji̱ näk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee go̱r ɣöö ba ji̱ moc kɛ yio̱w, bi do̱r bi jɛ betrayed nɔmɔ, ci cuɔ̱ŋ, kä ci politic nɔmɔ. So ti̱ti̱, dee raan derɛ kɛ luäŋ kɛ mi lɛt ɛ kɛ. Mɛnɛ diɛn ɛn do̱r kɛɛliw puɔ̱nydɛ derɛ yiëk tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ tekɛ liŋ kɛ jɛ kɛ do̱r in kɔ̱kiɛn ci min pay kɔn ŋa̱c ɛn tämɛn ɣöö mi ci kɔn post online kä social media bi kɔn community kɔ̱kiɛn bi kɔn kɛ cɔl kɛ ɣöö tëëkɛ community kɔ̱kiɛn ti ŋäc tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ni wänɛ kɛn kɔn kɛ ni ŋa̱c. Ɛnɔ. Dee kɔn ka cɔl online, kɛ ɣöö bi kɛn kɔn kulɛ luäk bi kɛn kɔn support. Ti organization thi̱n bä ti ŋa̱ckɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Nɛmɛ tëë thi̱n. Cua gui̱ni organization diaal ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ organization ti bi kɔn luäk kɔn diaal. No. Tha̱a̱ŋdiɛn organization tɔ̱tɔ̱ tekɛ piny ji̱ tɛ̈r ran. Ɛn mi ba la̱t ɛ cäŋ mi gɔaa bi kɛn ɛ jakä mi jiääk. Kɛ ɣöö cäŋ ca jɛ ku nööŋ ca jɛ ku cɔl i̱ UN kä lätni ja̱ŋ thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Guiɛn ɛn ɣöö dɛrɛ mi la thuɔ̱k dee jɛ lat cɛ jɛ bi lat. Mɛni report dan bɛ thop nhial thɔŋ bɛ yi̱k a report mi jiääk. Cɛ bi a report mi gɔaa. Ba tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ŋa̱c kɛ jɛ jɛn in ku la nɛn ɛn tämɛ. Mi tëëkɛ report mi ca naŋ la thar wi̱i̱ a nyɔk kɛ guic nyɔk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ba kulɛ ŋa̱ny mi naan tekɛ kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn lät kä organization ti ŋuan kɛn kɛp kɛ mɔ. Cäŋ cɛ tekɛ report i̱ ca thop ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn jakä ba jɛ ŋa̱c. A jɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ. So kɔn Nuääri mi go̱o̱r kɔn banɛ tekɛ mat bi kɔn tekɛ liŋ. Go̱o̱r kɔn banɛ rɔɔdan mat la kɛl bi kɔn min cual kɛ thopni ŋi̱i̱cä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee ruec kɛ jɛ, dee raan dee rɛ cieŋ kɛ jɛ, dee rɛ community dee rɛ jɛ support, banɛ jɛ thop. Nɔmɔ bɛ kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädan. But mi kɔn ti däk lani, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ wä nhiam kɛ jɛ. So this is the message ɛn daanɔ dee kɔn liŋ kɔn diaal, ɛn ban nyɔk jɛ wum dɔ̱diɛn, nhɔakä jɛ ɛn wä bia tekɛ mat Nuääri.